playing dinner, sing playing dinner, sing salsa sing playing dinner. Okay, sini je jong sini kalau le mau klek kos sini je ini klek abor mau punya sini kita mangko ya saya abor mau punya sini sabzias ini abor sini sabzias mau punya terus kemudian itu kelas TPF long way TPF long way TPF long way TPF long way all right speak it madam speak it madam Bangladeshi Horinar we want TPF long way speak it madam যত নাম ভাই Tot tinigo waktu ipangkini bisingtei samung humung tongmani bisingtei fana tini osal TPF asai mani sal no hain hai tewaisya borong ronai ebake bono hain hai tewaisya balai lainai hi jok to phane rono ani khane hamjangma tei chobadi chiba yapari ro hadi ini TPF asai mani sal no tei jing khana lainai ebake tini pusi lainai TPF tani ma asai kha TPF asai toma khajaka o korona sung tinigo observation ba naikini khai sing hain hai tewaisya busi lai khayen bakawa sing oro tinigo asai mani sal 3 juno sung palai layan he sung oro joto khajak abon dong joto na hambai khaji sung sikango sung testro khana laika flag hosting flag no tui sing ani awo ang koito tomo obo tai khayu sini bahaina sini flag ni sung joto TPF ro sini flag ni meaning tomabu joto no sung khaji sung tini kisah khana layan